Pemirsa, jo adiak-adiak nan ado di siko, nah, dangalah. Urang awak ko, itu tu urang tu parantau sadoanyo. Marantau dari Sabang sampai Merauke, pokoknyo seluruh Indonesia sampai ka dunia, dima-dima pasti ado urang awak. Ya. Kebiasaan-kebiasaan urang awak ko masih tetap tabaok-tabaok. Contoh, kalau ado urang minum kopi di dalam tadah, basobok di rantau urang, tu urang awak tu. Tanyo se lah, di ma kampuang dah. Mbak, kopinyo sakerat, Mbak. Sabara? Sakerat, tapi jangan dibanyak-banyakin gulanya ya, Mbak. Eh, Mbak, Mbak ya. Kopi nak kopi hideung? Kopi hitam. Oh, hideung, eta teh ngaranna. Hitam, ya, hitam. Heeh. Hiji bae. Yo, ciek. Kedeungnyo. Ah, kecek mah lah. Kopi hitam. Iyo, ah. Capek tibo lai. Ah, ini baru mantap. Tengah hari tagak kita ngopi. Ah. Ah, Mbak, kopinya satu, Mbak. Kopi hideung, ah, hiji. Iya. Sakedeungnyo, ah. Iyo, ah, mangga. Ya. Ya. Ya, ya, Mas. Di ma kampuang di Padang? Hah? Padang di ma? Kok tahu urang Padang? Tahu lah. Urang Padang tu, dima-dima mah. Kalau minum kopinyo pakai tadah, sudah tu bamasuakan roti ka dalam mah. Itu cuma urang Padang. Ambo walaupun lamo di Jawa, tapi di kampuang tu ambo tahu. Oh, Uda urang Padang lah? Iyolah, urang Padang. Tu baa nak tuangan? Hah? Baa nak tuangan? Ambo lah lamo di siko. Oh. Ambo tahu Uda urang Padang, ambo tanyo Uda Padang di ma kan? Samo minum dah. Iyo. Ondeh, motor ambo lupo talatak. Dah, ambo tingga santa dulu dah. Beko baliak liak, yo. Misi dah. Ya, ya, Mas. Eh, Bang. Ayo lawak bantuaknyo tu. Abang kok model tu, kok bisa tahu se abang, ah. Ah, ndak ado urang lain minum di tadah kecuali urang awak, entah baa lo ko lah. Baa kok langsuang di situ nyo minum, kan galeh ado tu ah. Urang awak nyo langsuang, buliah nak dingin, langsuang kopi langsuang nyo cucuik di mulut tu ah. Ndak nyo maleh mambuih-ambuih lamo bana. Iyo, itu langsuang nonong kan. Tu nan partamo nah, pemirsa. Iyo, iyo. Ah, nan kaduo lah, Ren. Ah, jadi adiak yo. Kok nak tahu lo, eh, manandon urang awak di rantau atau indak? Ko ado carito ciek. Ah, alo tu, Bang. Patang ko di Jakarta, awak kan marantau lo ko, eh. Iyo. Kini kano pulang, kano syuting ko mah. Iyo, iyo. Iyo. Ado. Patang ko awak di Jakarta, paruik lapa, hari siang. Jadi, singkek carito lah, awak duduak kan, awak pasan lah samba, nasi, eh. Sabalun tibo, kabatulan jatuah korek api awak. Ah, tu. Jatuah ka bawah kan, tu diambiak ka kolong ko. Iyo. Kiro nampak, oh, tarompa urang tu, ado nan tarompa iko, tarompa iko. Tapi ado ciek tarompa, tarompa Indian ko, ah. Indian tu tarompa zaman lamo bana tu mah, Bang. Ah, iyo, tu tapikia dek awak, nan pakai tarompa Indian ko, biasonyo ko urang awak ko. Tapi di rantau tu jarang lah pakai tarompa itu. Ah, bagak se awak mananyo ka Uda tu. Ah, di ma, di Padang Da. Tu kajuik yo. Iyo. Baa kok tahu awak urang Padang? Ah, tu? Tarompa Da Indian, cak. Iyo, baa kok tahu jadi apa? Iyo, iyo, sabab Da, cak. Nan pakai tarompa Indian ko yo urang awak. Awak dak tahu baa kok di ma ko lah asa tarompa Indian ko. Di ma ko lah pabrik, oh, di Sumatera Barat ko. Yo urang awak se nan punyo tu. Nan mamakai itu nyo, Ren. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ah, kini ka mandanga carito ndak, adiak-adiak? Ayo. Pemirsa ka mandanga carito ndak, dan pulang lah. Ka mandanga carito ndak? Hah? Ah, alo carito lah itu. Tadi carito tarompa Indian kan? Ko tadi dak carito tu, mang kenyataan tu. Oh, kenyataan tu. Iyo. Di rantau juo mah caritonyo. Ado urang balangga tu. Balantak urang tu. Tu rami urang bakumpua. Rami, ado ka 500 urang mancaliak bakaliliang tu, ah. Eh, babayo bana tu. Eh, babayo. Ah, tu ado seorang, namonyo wartawan lah, urang mancari berita, oke. Iya. Nyo mambaok kamera ciek. Kamera nyo sandang-sandang tu, tu wartawan biasonyo tu. Iya. Ah, tu nyo ka mamoto kajadian tu, tapi dak bisa doh tu. Iya. Dak bisa nyo mamoto kajadian tu doh. Ba ka moto urang panuah mah. Iya. Kama ka lalu. Iya. Mancacaliak tu dak bisa ka mamoto. Akhirnyo taingek dek nyo, baa lah caronyo pikia. Dak model tu doh. Bia den akui se den apaknyo. Iyo, iyo. Kecek dalam ati, yo kan? Iyo, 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 iyo. Bia lah kecek dalam awak apaknyo. Ah, tu tapikianyo. Ah, minggir, minggir, minggir. Kecek urang rami ko. Iyo. Ah, awak ayahnyo, awak ayahnyo, awak ayah urang nan balangga ko, awak ayah urang nan balangga ko. Iyo. Tu nyo agiah lalu tu urang. Iyo. Ah. Nyo agiah lalu masuak ka nyo ka mamoto, kiro anak baru nan nyantak oto ko. Iyo, anak baru. Ah, tu malu se nyo. Oh, apak nampak baru ko. Ah, iyo lawak tu mah. Ndak seharusnyo mereka tu nyo teliti dulu ah yang balantak ko. Iyo kan nyo ndak tahu tu. Iyo. Nan biaso balantak dalam tangah jalan mah baru balantak. Iyo. Makonyo, nyo lah pasti iko urang nan balangga ko. Iyo. Ndak baru, kiro baru. Iyo, iyo. Ah, itulah carito, pamirsa. Ah, pamirsa. Ah, kalau ado carito-carito tantang urang awak, kebiasaan-kebiasaan urang awak di rantau urang, ah, silakan se komen di bawah. Tapi jan lupo lah, subscribe. Indak subscribe, Bang. Anu. Sukriti ndak? Entah, ado tulisan subscribe. Ah, baco tu. Subscribe, ah, namonyo tu. Oh, bahasa Inggris dak pandai awak doh. Iyo. Ah, silakan subscribe, like. Ah, like. Like, like. Ah, yo, like. Nah, itu se lah nyo, pemirsa. Awak agak bodoh. Masalah itu.